Evo kako se vozimo s pomoćnicom kao u more. Ja, ovo kad riba se čuje, jebate, nije to nije. Gotovo, evo gotovo. Kad riba, auswinkele. Doviđenja. Tako je, parking. I sad ti kažeš da je Jugo super. Pa idem. Rascvikao se jadan, ne? Evo Jurno. Pa daj to pet! Suzuki. Evo, da li posrugnu dole seljači? Kako možemo srugnuti? Ljudi si ide, gledaj. Ona ima fancy auto. Ona je bila kod Juhe kampanja instrukcija. Sad mi da Juha kampanja mlađi, ja mislim nisam. Je, Nika Flajs, jebojte da je. A volan ima ovako. Ovo je pa napad ima spore. Ovo je za Hitlera došla. O, i ova ima. Ovo je još starija Lada. Ovo je oldtimer je. Boku jesi vidio, Fer ide puni bok cijelo vrijeme. Ide opet u boku, ne ide. Get riba se čuje. Gdje je zvuk? Evo Škodila. Ovo je stok TDI. Srugnuo na niži sam pešao. Dobro. Nossa hinna on suštinca, bi on još ide. É,